Iya, peluitnya mana mama kek? Peluitan, peluitan, sempritan, sempritan. Aduh, mama lagi kesel kayaknya. Aduh. Yang nolongin siapa? Iya, si anak. Sing balikin masa si entong mau peripitan. Biji kliwir. Nah, yaudah kalau udah paham semuanya, gue tutup pengajian hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, kutil. Ya. Ya, lo udah lama gila. Lah motor kagak ada spionnya lu pakai ngaca. Yang mau kebon. Gue mau biar begini-begini banda gue banda kesayangan si Jagur. Emang apa lo? Iya, gue tahu banda kesayangan. Tapi gue pinjem ya. Gue mau jalan-jalan sama Fatime. Jalan-jalan naik motor. Jalan-jalan jalan kaki aja sono ngoncong. Enak aja lo. Ya, emangnya gue tukang beca. Betis gue bisa gede jalan begitu. Gue mau jalan-jalan naik motor. Mister Salim, asal lo tahu aja ya. Motor gue udah rapi, udah bersih, udah wangi. Nih motor gue servis udah habis 10 nih nyamuk kebon nih. Lu motor segini bisa habis 10 juta. 10.000, lalu aja yang blow on. 10 juta gue beli motor yang baru. Min, kenapa? Pinjem ngapa ya? Bentar, ngapa bentar? Gue mau jalan sama Fatime. No way. Enak aja. Nih, gara-gara lu nih nyamuk kebon nih. Lampunya hilang, sennya hilang. Bisa-bisa kalau lu pakai motornya bisa hilang nih. Ya, bater motor lu nih, cuma diloakin bareng koran bekas. Iya, tukarin abu, ntar abu itu gue gosok buat jenggot lu. Enak aja. Lu ya. Udah, kalau bapak pergi sama cewek lu, lu naik BSW aja sono lagi. BSW. BSW mah kagak bisa asoy geboy. Ya. Udah enggak? Gue pinjem apa? Tatat, lem. Gila, pelit banget lu. Karena dia ngerti. Tega banget sih lu. Apaan lu? Salim, motor gua itu. Lu jangan tega-tega banget apa? Lah ngapa? Setangnya mana? Lu marah tinggal marah. Salah madep. Lu on lu, sungguh salah lu. Lu. Ngerti. Lip. Waduh. Rasa lu. Tega banget sih lu. Motor. Min. Maafin gue ya. Waduh. Gue udah keras sama lu. Gue udah egois, anarkis. Gue juga minta maaf ya, Lim, sama lu ya. Gue terlalu kasar sama sobat. Betul-betul. Lim, maaf Lim ya. Sama-sama, Min. Ya, Lim, maafin gue. Subhanallah. Tong. Tong. Aduh, Tong. Makasih ya. Peluit lu ajaib. Bener-bener, Tong. Orang ramah bisa jadi marah. Terbalik. Orang marah bisa jadi ramah. Maksud gue begitu. Coba, Tong, kalau kagak ada lu, gue bisa jadi bungsu bubuyutan nih masih Salim. Aduh. Iya, sama-sama, Bang. Katanya Pak Ustadz kan, sesama muslim itu bersaudara. Ya udah, Tong ya. Kalau gitu Bang Salim sama Bang Samin pergi dulu ya. Terima kasih ya, Tong. Min, boncengin gue ya. Iya, Lim. Gue ngikut ya. Hah? Di belakang lo. Lalu gimana mengikut? Ini motor lagi mogok. Ya ilah, dari tadi kita ributin, ini motor mogok. Iya. Ya, tau gitu gua kagak ribut ini motor. Dorong, Lim. Depan. Entang emang hebat ya. Bapak lo hebat. Udah diem aja dulu. Gue bikin donat buat lo rasa lo. Iya deh. Udah, lu pada kagak bisa berantem. Mau kayak Bang Salim Samin. Enggak. Kita bikin taktik aja. Kita cabut. Yuk, bro. Yuk. Bos, kayaknya peluit Sintong bukan peluit sembarangan deh. Iya, Bos. Kalau tuh peluitnya Entong peluit sembarangan, gak mungkin kan bisa ngademin keributan. Emang sih, Entong bukan orang yang sembarangan. Demak. Bukan entongnya. Entong. Yang gua pengen tahu, dia itu dapat fluid itu dari mana? Iya sih. Met, Mama kar belanja disit ya. Arep ming mall sing anyar. Mumpung Mama akeh duit kayak kowe. Pret, ati Papa. Burger, dolanan, terus apa ya? Oh iya, ujak ulek. Gelem ya? Rujak ulek. Kagak. Mendingan Memet pesen peluit yang paling bagus, yang paling mahal, yang paling keren gitu. Aneh banget pesenannya. Iya. Pret. Sing pripit. Nggak polisi gue. Alah, ya wis, ngotak tuku nasi apik, sing anyar, sing mahal ya. Ya wis ya, dadah, bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barang yang banyak Mama ke. Pokoknya ntar pas Mama ke pulang bawa peluit pasti lebih keren daripada peluitnya Sintong. Oh iya. Bang, balikin. Bang, kalau ngambil barang. Maafin aja dong ya. Habis nggak ada kerjaan dong. Ini Pok, saya balikin Pok. Iya kita senyum. Enak bae, Pret. Iya, Pok, maafin aja Pok ya. Ya. Makasih ya Tong ya. Gara-gara peluit ajaib lo, kita jadi nggak capek-capek ngejar copet. Iya Tong. Mungkin peluitane si Entong ke masuk akal nang logikane Mama ke. Masa bisa jadi manut sih ya? Orang mungkin lah. Pret. Dengerin ya. Wis, nyong ada urusan kene. Mendingan nyong balik. Pret. Malah kabur. Iya, peluitnya mana Mama ke? Peluitan. Aduh, Mama kena kesel. Aduh. Yang nolongin siapa? Iya, ya anak. Sing balikin masa si Entong mau pripitan. Ije kliwir langsung copetnya balik jajal. Untung tasnya selamat. Oh ya wis lah, Mama kan nonton sinetron mbak. Pret. Entong lah. Emang ya, Entong sama peluitnya sama-sama hebat. Untung aku sedot ke belakang. Tong, emang untuk fluid bisa bikin orang jadi akur? Iya, Mak. Pak Ustadz, Ayo mau ngomong sama Pak Ustadz. Ayo mau nyeritain ini peluit. Ternyata peluit ini emang bener-bener ajaib Pak Ustadz. Orang-orang yang berantem aja pada akur gara-gara peluit ini. Terus orang yang benci jadi pada sayang. Sama Mak Aye Pak Ustadz. Aye kan tadinya biasa-biasa aja Bapak Ustadz. Tapi sekarang Aye jadi cinta. Pak Ustadz bagaimana? Saya juga sama, Pok. Pak Ustadz cinta juga sama Aye? Iya, sama. Pak Ustadz. Ih, amit-amit deh. Mak, kenapa Mak? Mak? Kagak, Mak kagak kenapa-napa kok. Yaudah ya, Tong, Mak mau ke dalam rumah dulu ya. Pan? Ayo. Tat, mau kemana lu pagi-pagi? Hah? Pak sabar. Biasa nyari udara seger. Pagi-pagi kan sehat kalau kita banyak jalan. Ya nggak Pak Sabar? Abis itu nyeruput kopi deh. Mantap. Iya nggak Jamile?